Horasma dihita saluhutna Parsiajaran Sekolah Sabat tuna manggodang Triwulan 2 2010 sia. Nah di surat teni si Claudio dohot si Pamela konsegra. Ima nomor judul Ari-ari parumah tanggaon. Saat mahita sadarion di Parsiajaran Pasiahon Ima di Sabat Botari 25 Mei 2010 sia. Nah jinahahon ni Padita Amron Situmorang. Parsiajaran Sabat Botari tik nomor judul Tiki Hamagoan. Jahama nomor domu tu parsiajaran di Samingguon natar surat di buku Markus 5 ayat 22 rodi ayat 24 ayat 25 rodi ayat 26. Sada Petrus 5 ayat 6 Sada Musa 7 ayat 10 rodi ayat 20. Lukas 10 ayat 10 Rom 6 ayat 10 do sada Korin 5 ayat 26. Nagabi ayat siapilon saluhutna do tahe huetong harugian tumi bakon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus tuhaki ala ibana hasyaku saluhutnai jala orbuk do i huetong asa huomo Kristus natar surat di Filipi 3 ayat 8. Ditiki si Adam doho si Hawa mangaton parbueni hau parbinotoan na dengga dohot narwai onma hamaguan ni nasida na parjolo hamaguan ahadongon na sumardosa jala hamaguan haadongon na sumardosa on digati homma tu haadongon ni bako ahut tu diri sendiri perbedaan marsi salaan jala roha lao mangamudihon dohot mangarajai akan asing dan pola leleng dukon hadabuan tu dosai di ida nasida ma pelean na parjolo uju tu nasida dilehon boba ni dorbia laho mangkupi parsimaraan ni nasidai dia batima nasida ro tu bonani hau hanguluan asa unang dipangan nasida parbuenai jala mangulu saleleng-leleng na mago masian nasida bagasna kobunna natung masai si kopi dungi di taon na mangiut mago masian nasida anak bawai ni nasidai masih Habel di tangan ni dongan tubuna masih Kain ujungna sada sian nasida hamaguan orwanna jala orwanna mangalului dope hamaguan ngolu na sendiri tunggudang do harugian inorhoni sada putusan nasalai tutu sude do hitama boto hadongoni parsahiton hamaguan jala torop do hita makilalahoni apalagi ma molo namasaon ro tu keluarga ta tohodoi alana di rumah tangga tai adong do rahut parumah tanggao natung masai jonok alani marhite na hamagua di aka torop ni hadongon tung mangarsaki hita doi saminggon uju hita totop manatap dopak pernguluan ni rumah tangga ta idot tama di piga-piga hadongon namagu di tiki hamaguani. Songonima Parsiajaran Sekolah Sabat sadarion Horas dihita saluhutna